Halo teman-teman, sekarang aku lagi ada di Idolmart nih. Aku mau beli bahan-bahan slime nanti buat dibuat slime. Yang mana nih? Pilih yang ini, warna pink. Coba isinya apa aja sih? Isinya ada white glue, ada slime aktivator, ada hiasan manik-maniknya, dan yang gerinjel-gerinjel warna-warni buat slime nanti. Yuk kita bayar dulu ya. Tapi ada.